Let's grow our mindset to become an entrepreneur in the future, ha? Kay sayang-sayang inyo an i-save, tapos mawala ra pod, no? So let's invest our money properly by engaging into business or invest in mga investment companies. Katagang hindi malilimutan kahit sino man. We start our day with good morning. Eh, kakulo. Nalipong. Ambot man, pag-uundang man. Oo, pag-aakyat, ang pagsasakay. My goodness. Amo na ba ini? Oo. Thank you. Thank you, Padre. Waps! Maupay nga aga ha aton mga kasangkay. So, adi na liwat. May-ada kita yana magaganapan didi hit hotel. Na-invite ang mga person dito sa isang training. So, atin na lang tong iga-Grab kasi kailangan natin to for our knowledge. Syempre, mga kasangkay, diri man la kita baga sinisiring nga mga walang kwenta ang mga ginagawa. Syempre, meron din unexpected na mga kalokohan si Inday. Balita, mga kasangkay, invited kita balita hin amon baga training kay may-ada naton gin-apihan nga community groups kun diin ini hiya na nagaganap hit amon mismo barangay kun diin ako naukoy. So proudly present, nakatungtong gihap kami ha Hotel de Alejandro han Tacloban City. Napakahusay ngadi, mga kasangkay, comfortable ka. Ngan syempre, mapi-feel mo an baga mahagkot man la, humagnaw. O, adi na, mga kasangkay, tungod gud man kay may-ada namon mga pinambubuhat dinhi or mga activities. Kay kumbaga, estudyante kini, mga kasangkay, in a 2 days. Or usa ini hiya nga workshop para ha amon. Or ngan usa gihapon ini pag-refresh kung papaano naton tindugon an usa nga community groups. By the way, time out ngay-an, ano, kay mati alas 12 na, so nangaon na an mga person kay pinanggugutom. Bisan la kuno nalingkod, magutom la gihapon. Saba, Inday, bitokon ka gyud. 2,000 years later. Nga dili siya i-share out. Yes, ma'am. Okay ra, during sa inyohang orientation, i-instill sa mind sa atoang mga members nga kana siya is imuha na ng tabang. Hatag na na. So, tungod gud man, mga kasangkay, ano nga duha ini ka adlaw. So, ato na la ini ig-fast forward kay mahabang-mahaba na tong aking video. So, naging responsible tayo dito, mga kasangkay, kasi may gin-apihan talaga kita nga usa nga grupo nga an ngaran hini ngay-an, mga kasangkay, is COMSCA. Ngan an ibig sabihin is Community Managed Savings and Credit Associations. Need liwat kasi nakon talaga mag-attend hini nga baga training kay, syempre, kailangan natin sumunod sa community standard, mga kasangkay. Hindi ito basta-basta lang na groups, kundi kailangan respetuhon natin kung ano yung rules and regulations hini nga pagtaga-COMSCA, kay diri ini pamarayaw kay may belongs hini nga money. Syempre, di ba? Alams na des pag may kwarta nga involved. Kailangan naton sundon kay registered group ini hira. Kan kumbaga, ibig sabihin, diri ini sinisiring nga grupo nga scam. Shout out dida. Pero balita, mga kasangkay, amo na ini dinhi it nagaganap. Training or workshop. Maaram na gad kita hini nga mga sinisiring, mga kasangkay, pero kailangan gihapon i-refresh kay danay nangangalimot na kung papaano ini ha buhaton it mga community standard. Minsan it iba di na nasusunod, so kailangan naton ini. Okay, yana, isunod naton, magko-contribute na kita han aton, magko-collection na kita han aton social fund. Number 1, social fund. Member number 1, naghatag hin 10 pesos para niya social. Member number 1, naghatag hin 10 pesos para niya social. May sukli hiya nga 90 pesos. 100 na niya kwarta. Observe na lang mga person sa gilid. A few moments later. So, amo na ni, mga kasangkay, mga very excitement part of our vlog, kun diin nagkamay-ada kami hin baga test o examination para masabtan kun namati ba gud kamo hini yana nga pagtaga-training. So, adi, mga kasangkay, mga score, mga person. 36, 35, 34. Oh. Hey, winner! Si Ate Janet o si Ate Mary Joy. Pakpakan! Hoy, tagay 100. Tag-50 sila duha. Oh, dito, sunod. Pero syempre, guys, hindi nagpatalo or behind tayo sa mga score na yan. Kay namati sad ta, oy, bisag gamay lang. So, ayan, thank you very much for watching my video. Sana may natutunan na naman kayong kaalaman sa aking istorya ng buhay ko. God bless us all. Bye-bye, mama. Mwah.